2.5 Structures and Properties of Substances。首先，我哋了解一下 atoms 堆砌而成嘅唔同結構先啦。咁有4款 structures 嘅。第一款係 simple molecular structures。呢張圖入邊有好多粒嘅 chlorine molecules 喺空氣之中散開晒嘅。咁我哋集中睇中間呢一粒 chlorine molecule。上堂講 covalent bond 嘅時候講過啦，兩粒 chlorine atom 係俾一條 covalent bond 連繫埋一齊嘅。咁呢個 covalent bond 嘅強度係好高嘅，就好似十指緊扣咁樣難捨難離㗎啦。咁但係咧，呢粒 molecule 同其他 molecule 之間咧，就只係靠好弱嘅 van der Waals force 聯繫住，就好似行街嘅時候迎嚟一個素未謀面、互不相識嘅陌生人一樣啦。你哋之間咧係幾乎冇吸引力嘅，所以我哋可以簡單歸納一下，就係 simple molecules 喺粒子之內就係強力嘅 covalent bond，而粒子之外就係好弱嘅 van der Waals force。第二款係 giant ionic structures， 左邊係 sodium chloride， 右邊係 cesium chloride。咁 ionic compounds 好多時候都會好似張圖咁樣梅花間竹、黑白相間咁樣排嘅，有規有矩，有律有序。不過我哋就唔會畫晒成個結構出嚟嘅，我哋咧就只會畫最基本嘅一細部分，我哋叫做 unit cell。咁考試都有可能叫你畫嘅，你要注意一下啦。接住落嚟就講佢哋嘅結構啦。咁講到明係 ionic structures 啦，佢入邊嘅 cation ions 同 anions 之間咧就由 ionic bonds 正負相吸咁樣連繫埋一齊嘅。咁 ionic bond 都係一種好強力嘅 bond 嚟嘅。咁所以當你見到 ionic structures 有咁大量嘅 ionic bonds 緊密相積住嘅結構嘅時候咧，你就知道佢整體嘅強度咧就好高啦。第三款係 giant covalent structures。咁左邊嘅 diamond 同右邊嘅 silicon dioxide 係類似嘅，都係大量 covalent bonds 將啲 atoms 鎖埋一齊，強度極高嘅。而中間嘅 graphite 就有啲唔同啦，佢係一層一層咁樣嘅，一層入邊全部都係強力嘅 covalent bond 啦，而一層同另一層之間咧就係好弱嘅 van der Waals force。除此之外，仲有一樣嘢要留意嘅，就係 graphite 入邊每一粒 carbon 就只係 form 咗3條 covalent bond 嘅啫。咁 carbon 本身咧係有4粒外圍電子嘅，換言之有1粒外圍電子係冇用到嘅。而呢一粒自由嘅電子咧，我哋叫佢做 delocalized electron 或者 free electron。第四款係 giant metallic structures 啦，主要係純金屬先會出現嘅。咁本質咧就係一堆排列整齊嘅 metal cation ions 啦，同埋佢哋嘅 delocalized electrons 嚟嘅。而 metal cation ions 同埋 electrons 之間正負相吸啦，個吸引力都係好強大嘅。呢個我哋就叫做 metallic bond 啦。最後擺個 table 出嚟整理一下，我哋先講咗上面呢3個 properties 先。我哋啱啱講過 simple molecules 到一粒 molecule 同另一粒 molecule 之間，只係有一個好弱嘅 van der Waals force 連繫住，佢哋關係咧係好脆弱嘅，所以通常係啲液體、氣體或者係一捽就散嘅固體嚟嘅。melting point 同 boiling point 都好低啦，因為你唔使俾好多能量加熱佢去拆散一啲咁弱嘅 van der Waals force 嘅。最後 hardness 都好低啦，好容易破壞嘅。而其他嘅 giant ionic、giant covalent 同埋 giant metallic 都有佢哋各自又多又堅固嘅 bonding，所以佢哋嘅 atom 咧係緊密相連，唔容易拆散嘅。所以通常以固體出現 melting point、boiling point 同埋 hardness 咧都係好高嘅。下半部分我哋會再講埋剩低嘅3個 properties。